السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق النفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، فطوبى لمن أفلح وزكاها، وخاب وخسر من دساها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رفع السماء، فانظر يا ابن آدم إلى السماء وقل سبحان من بناها، رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. ثم انظر إلى الملكوت وقل سبحان من تكفل بأرزاقها، سبحان من أولاها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد، رسول جاء بكتاب كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر، رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. ثم انظر إلى الملكوت وقل سبحان من تكفل بأرزاقها، سبحان من أولاها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد، رسول جاء بكتاب كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. أما بعد. Wananyasi watukufu, rimwandzawoni, mrandzao ha Mnyezi Mungu. Harimwa dakika ndzima pvanu, au dakika mbili pvanu, ngaridjo ndjia oharimwa iye fikihi kayiri matso. Watukufu, raha ridja ndjia oharimwa iye fikihi kayiri matso, ze fatiha ngazidjo dodjo mwisizoniyo. Ngasina mwanamshe watru yatsaha rimtole fatiha ya mndru yahafa, tsiono message oharimwa ze commentaire, yatsaha rimtole fatiha ya mndru yahafa, sha ntsudjuwa, e yahafa mwanamme au mwanamshe. Yapvo ngudjo préciser ili ridjo udjuwa rimwombele dua rimtole fatiha. E mana inu tsi hama nde ze langue zahatru. Eze langue zahatru mndru udjo amba Mngu namrehemu, basi. Sha he langue ya kiarabu kayina ukiri. Ngandzo eka ngaromba we dua ritriye ha eka mwanamshe. Ritriye hi eka mwanamme. Rambe اللهم اغفر له eka mwanamme. اللهم ارحمه eka mwanamshe. اللهم اغفر لها. اللهم ارحمها. Apvo ngandzo e dua ridjuwe. E ngaridjo ka usomadje. Rido triya ha, ritriye hu, ritriye hi. Yapvo ngudjo risamihi, au kaka ridjadjuwa ratowe fatiha, au ka ntsudjuwa. Lazima eka mndru ngombo dua mndru adjuwe, e mndru ngombo ndrongo hindri. Sha tsi ndo ka mndru atsorenga ombe dua basi, la, kayina tsokiri. Ngandzo mndru adjuwe le kalima yadjo ka ulamba. Hayizo watukufu ngaridjo handisa fikihi kayiri matso tsi hale pvanu. Na utsaha samaha ukaya ika ubidi usiku wa leo ritangaze ze programu zahe mihadhara. Rimnikeni surprise direct pvwadzima neze image za utangaza ze mihadhara, sha ngamdjo urisamihi ha faute technique, au rambe ha retard ya ndrongoo, ngaridjo uzitangaza ye mardi eka Mngu arihanamo. Yaani maudu lundi, maudu mfumoraru, ye mardi ndapvo ridjo umtangaziani ze programu zahe ze mihadhara. Haukana rika utsaha rimfanyileni surprise ya ndrongoo muhimu leo, nge ritangaze ze ndrongoo, hayizo ngasina, ngapvo mna retard wa ndrongoo, hayizo mpaka nde mardi. Hayizo ye mardi ndapvo ridjo humtangaziani ze programu zahe mihadhara, sha tsi leo dimanche, hasibabu ya mna retard, hauka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukana, وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Kamna ushinda mfanye ndrongoo mpaka Mnyezi Mungu ngwandzo. Kuna ushinda ufanye zila wandzao mpaka Mwenyezi Mungu ngwandzo. Yo aya ya Kur'ani, وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Kamna ushinda muhundre zila mwandzao, kamna ushinda mfanye zila mwandzao, mpaka Mwenyezi Mungu nguzandzo, hazikubali. Hayizo ngamdjo risamihi, hauka le tangazo ilo, ngaridjo lifanye mardi, hauka nge bidi ho litangaza pvwakena surprise za sa tsena. Ngaridjo litangaza e mardi, eka Mwenyezi Mungu areha namo. Hayizo leo inu ngaridjo ndjia oharimwa ye fikihi kayiri matso iribaliya ndrongoo 13, 13. Yapvo ze ndrongoo kweli ngizo na habari. Ngiyo na ndrongoo 13, 13 choses. Ze ndrongoo 13 izo bo wandru, namdjipange mdo zirenga ndzima ha ndzima. Eza hera ne djandisa, ngamtsaho samaha bo wandru. Ngaritsaho samaha bo wandru. Uka pvanu ngodjuo, uka pvanu ngapvo wanadamu mboko. Wadjo tamani uhodjuha pvo tasi watsohundra husa hufu, au watsoambilwa ka uhundrwa ni problème, halafu ndo mada waweka wadjuha wahuono ngawe namo, watsoona mna foto waho handjia mbapvi hanu, basi wo undjia mbahuma. Ze roho zahawo zo utapala. Mwenyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani ya ukana, وما تخفي صدورهم أكبر. Mwenyezi Mungu hamba ukana, ngapvo wanadamu mboko zila wadzihao morohoni, zo ndziro swafi. Halafu hamba ndini, قد بدت البغضاء من أفواههم. Basi o uadui mndru tso uono harimwa ze hanyo. Yaani, mndru yenga mndru hata zidja yo roho nata, ye roho yandiso shafu, yandiso bihanya. Basi mndru tso shindwa, ne roho hadjihundru hatriya commentaire ade ya mndru. Au hadjihundru ababuha hambiya mndru ade ya mndru. Sababu ndi pvala uroho mbi udja ho rohoni. Ye roho isa yivu. Hata katsushinda résister, yetso djihundra pvo yatriye mihono hata commentaire ude, pr, pr, ya ude. Sababu ndi, hauka pvale roho isa idjaya. Udo isha sababu izo, ngodjona mndru nguhuyengo, au nguyeka djibwana, au nguhuyengo, basi ngudjo uyenga ho roho nata kana ushinda résister. Mwenyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani hamba ndini, قد بدت البغضاء من أفواههم. Yisa yipvenuha, o uadui, no uroho mbi, oharimwa ze hanywa zahawo. Ngwadjo hudeya, ye mihono warenge wandzihe commentaire wahudeye, warenge watriye publicité wahudeye, wapublie wahudeye. Sababu ndini ye mana ze hanywa zashindwa zihudeyao. Ye mana ze hanywa zashindwa zihudeyao, ne mihono yashindwa. Sababu Mwenyezi Mungu hamba ndini, وما تخفي صدورهم أكبر. Sha zila wayeha morohoni, izo zo nkuu rahana izo. Pvala ngudeyo hatsodjwandza ufe. Pvale mana ya ndata ya udeya hatsodjwandza hodjuha hundra uhundru ni kafa. Pvale mana daraja ndata ya udeyawo, pvala hatsodjwandza hola muha yambilwa ka uhundrwa ni problème. Hayizo pvo yadjuha, yatsuona wahundrwa ni problème. Pvo yadjuha yaona ulona mo. Pvo yadjuha yaona udisao. Ye roho itabiha hata, pvanu mndru ngena mo. Ipvanu ngena mo. Ipvanu kadjafa. Tsudjo kone kone hadisi. Ipvanu ngena mo. Ipvanu kadjafa. Halafu ye ushindwa hadji, yetso djihundra ndiso udeya. Yetso djihundra ndiso udeya. Yaani ze roho za moro. Ze shifuba sha moro, poitrine de carburant. Mndru kamba yotsi, pvanu ngapvo kwamba ri yaani, hari tsidji poitrine de feu, au poitrine de volcan, tsi volcan. Yinu poitrine de carburant. Hauka yinu carburant, wodjuwa carburant. Yaani yo, beshwa utsofanya mne biriti hule yotso patsa. Yo beshwa ngiyo hule yotso renga. Hauka yisa yingi yo mbi swafi. Hayizo watukufu, ngandzao pvanyu mdoka na subra, eshelea eka mdeziwa, mtsidopveza mweta fidjo, eka mdeziwa, mwono mndru amdeyani, harimwa ze internet, harimwa ze mandziani, harimwa ze mashuhuli, mdeziwa, mtsidoka na haja, eka mwono mndru ngutso mdezani, ngu mdeyani, wandru doka na subra. Hayizo apvasa ngaridjo ndjia oharimwa ye épisode spécial yahe fikihi kayiri matso, eya leo ibaliya ye titre yambwawo ngizo na nyongo, sha lazima zambwa. C'est triste réalité. Triste réalité. Ngizo na nyongo, zina nyongo, be lazima zilagulwa. Hauka Usilamu kapvatsi za udo bwandaya. Ye wandzo ze kashima, natso déconnecté. Watukufu, ngaridjoka undjio harimwa ye épisode apvasa yinu direct. Watukufu. Sa tsimwambiyani, mndru atsikane haja na mndru wa roho mbi, utsikane haja na mndru wa roho mbi. Lazima ripasuwe ripvenuwe dini. Lazima Usilamu weleziwa. Nganimtsahoni ndrongo ndzima, ngendjo handisa ye épisode. Ntsuandza nilatse, ntsuandza niletse. Animtsahoni ndrongo ndzima basi. Ngapvo nuktwa zilo pvo hari pvanu. Ikao ze nuktwa izo, ika ngawe na mna mwana mtiti kana helewe zo nahamba. Yawe kahuzisa utsimtafsiriye. D'accord. Ngapvo nuktwa zilo pvo hari pvanu, ngazidjo udja pvo hari yapvo rendao. Tsi nde ya mwando, tsi nde ya pvili. Ika risa ridjo hari mweni mwini nuktwa ya tsanu, ngarendao iho. Cinquième, sixième, ngarendao. Ngapvo point zilo muhimu. Ngapvo point zilo muhimu. Désolé, fermez là-bas. Ngapvo point zilo muhimu. Ze point izo. Nganimwambiyoni bo watukufu. Ika ngwamba una ngawe na mna mwana mtiti. Yatsutimu maha 15. Kana hwelewa zo nahamba. Wende djwelewa wo mhuu. Ye kana hwelewa. Eka huzisa, fundi la dit quoi, mdru tsu hamba hamba ndrongo za dini. C'est fini. Mwambiyo ka fundi hamba ndrongo za dini. C'est fini. Ah, nambiye mwana tsishiye. Salamu alaikum. So wana wa leo ngwadjo zindjira hanasi. Wana wa leo ngwadjuwao zindjira hanasi. Wana wa leo, wao ngwadjuwao zindjira hanasi. Wana rizayao, wao ngwatsungo djuha na akili raha nasi bo wandru. C'est vrai. Mna mwana wa 10 ans pvasa ngudjo zindjira hana mbabahe. Mna mwana wa 5 ans ngudjo zindjira hana koko hahe. Ayizo yapvo bismillah. Sa tsimwambiyani, ngarandisao. Mdru atsudjo nambiyo ka fundi kashe. Fundi le kalima ilo, mdru atsinambiye le kalima ilo. Eka mdru nge mhara na mdzadze hahe, nalalasi uhe. Ye ulo mhara na mbabahe, nalalasi uhe. Ye ulo mhara ne patron, nalalasi uhe. Ye ulo mhara na mdjomba hahe, nalalasi uhe. Ye ulo mhara, nalale. Ramba rewaswilize point zo pvo hari, ngaridjo kaundja harimwa habari ndziro. Ngaridjo kaundja harimwa muswanifu. Mdru atsudjo nambiyo ka fundi, tsamba rendja iho ngaridjo kaundja harimwa muswanifu. D'accord. Mdru atsudja ntrini ya article, mdru atsudja ntrini uhara, mdru atsudja ntrini batani, mdru atsudja ntrini ndrini. Namkera tu bo watukufu. Ngamba harimwa fiki kere matso. Ze darasa zindru wadjizila, mdru nambiyo ka kashima. Kapvatsi tabu. Ze épisode zontsi nambiye kashima. Eka tsidja mwe fiki kere matso, mdru atsi ntrini kashima. Kapvatsi kashima. D'accord. Ngaridjo kahandisa pvasa. Watukufu, ngaridjo ndjia harimwa ye fikihi kayiri matso randise ze programme. Déjà pvo hari yapvo ngaridjo kaundjia ndrongo zindji bo watukufu, ngasina thème zindji, zindji, zindji. Hauka surtout ye tumu ya Ramadhani tsiyo. Ngapvo thème zidjo kaudja pvo hari yapvo bo watukufu ikao, izo ngazandzo mdru mduhazi yazelewe, ngazandzo mdru yasa ya dépenser 18 à 19 ans ndo yadjo kahelewa ndrondrondro, esheleke mna mwana huzisa uka nitafsiriye e nuktwa iyo, umwambiye uka e nuktwa iyo, fundi atso kaeleze za he dini. Basi, kudjamba ndrabo kudja undra madhambi, tsi mpaka umtafsiri zize. Ena rindje pvo hari. Rahana djandjia tsena tsimwelezani mna ndrongo uwo kana kapvatsi za ukasha, kapvatsi za udobwandaza. Mimi, eke aya yamba mdjo hamba. Leo ngamdjo kautowa. Eke aya yamba. Tsamba ze nuktwa zo ngadjo dja pvo hari. Sha ngamwandiso wana nuktwa, uhamba apvi ndohe ya ndohe hata niwaswili pvo hari. Pvo hari ndapvo ndjo kauhandza nindjiyo harimwa mnofu. Pvo hari ndapvo ndjo kaundjo harimwa muswanifu. Rintsantsa uwe. Eke aya yamba mamdjo tafsiri. Kapvatsi za kashima. Ye aya eka yamba mdjo hamba. Kapvatsi udamba kabofu yapvo, kapvatsi yapvo. Ye aya yamba ipvenuwe. Aya kapvatsi. Sha ngazidjo dja pvo hari yapvo. Sha mwandzo nesheleze mna ndrongo mdzima tsena, ngeni ndjiye oharimwa ye darasa. Ye mna ndrongo nandzo nimweshelezeze, ngapvo wandru watsungo nipvesha message. Ngapvo wandru wanipvesha message. Ngandzo rike clair. Pvanu ngamdjo kaundja harimwa fiki kere matso. Napvo ngandzo rike clair. Ngandzo releze dini, pvatsina hura. Ngapvo wandru watsungo nipvesha message. Watsungo namba ka fundi. Pvanu ngapvo mafundi wadeziwao harimwa internet. Ngapvo mafundi wakazwa ndrabo harimwa internet. Ngapvo walo Komori wadeziwao. Hata ngapvo walo Farantsa watsungo deziwa harimwa internet. Wevumbulwa nayi. Halafu reka utsaha bo fundi. Ufanye mna video. Uwadailie. Ufanye mna video. Udaize ndrongo izo wandru warentsi. Watsido vumbo wandru wao nayi. Watsido wadeye mafundi wao. Hayizo tsiparisa ze message izo wandru watsungo nambia. Amwandzo nireponde mna question uwo ngendjo harimwa fikihi. Mana pvanu fiki kere matso pvanu miandza nike clair. Amwandzo nireponde mna question uwo ngendjo harimwa fiki kere matso. Mndru nanihentsi tranquille. D'accord. Laisse-moi tranquille. Wakati narengwa, nafungwa, nakazwa ze ndrabo zindji, neze filmu zapangwa, neze série zarumilwa, ne mazahidi wa ndrabo, neze indrini za ndrabo, nasaidia mndru, nadja narumilwe bali heze ndrabo ili nitabishe wanipvulwa sheo, ndjaona mafundi wadjuha wandja internet wanidailiya. Ndjaona mafundi wafanya video wanidailiya. Ndjaona mafundi wanidailiya harimwa internet, bese wandru wararu wane. Bese basi, bese. Wo fundi Said Omar Dahalani, hatibu msiriji wa djumwa Moroni. Wo fundi Said Omar Dahalani, fundi Said Omar Dahalani, Moroni, ndo namwona, yaka udo zamba ho djumwani, naka humwona ye zamba. Uwo fundi Mugalidi nde yaka udo djeni lauliya. Fundi Mugalidi hado roha pvo tasi ye djeni wona o magobani naka. Fundi Mugalidi do djeni wona. Fundi Said Omar nde yaka udo rongowa. Farantsa tsiona ndo wafanya bundjiliyo, wo fundi Nizari, nde yafanya bundjiliyo Marseille, fundi Nizari na fundi Djafari. Fundi Nizari na fundi Djafari. Wo ndo wandru nawaona. Fundi Djafari, fundi Nizari, waka pvadzima ne mwananyasi fundi Nurdini, wo utso waona wafanya bundjiliyo, waka utowa dua. Basi, wo ndo wandru nawaona. Fundi Nizari, fundi Nizari, na fundi Nurdini, na fundi Djafari, tso waona wafanya bundjiliyo, waka utowa Fatiha. Ndawo basi. Hayizo, owadunga hapvo. Ye mafundi mahuu mahuu, wadjulwa piya, ndjaona mndru arongowa, ndjaona mndru yadaila mndru, mndru atsintiye. Laisse-moi tranquille. Zinu zo uliwa duniani. Ye mwananyanyu hadeziwa, hapvulwa sheo, sha Mungu kadja kubali. Hayina mndru anikwa sheo kapvatsu shinda mpvuwe sho. Ndjamwona ni mwadjuha, ndjaona wandru wadjuha, wambe ola fundi mwananyasi, e pvanu dje, kapvatsi, mndru atsintiye ndrongo za wandru leo. Mndru nanilaisse tranquille. Mndru nanilaisse tranquille. Mndru atsinipveshe video. Mndru atsinambiye ka fundi, pvanu ngapvo fundi fulani ngudeziwa harimwa internet. Fundi fulani ngukazwa ndrabo, ibidi ufanye video udéclare mndru. Wakati narongowa ndjaona wandru wafanya ma video wanidéclare. Wakati uwo ndjaona wandru wadjuha wanidéclare. Yawapvasa mndru atsidjihantiya ndrongo za wandru. Laisse-moi tranquille. Ngamina ze darasa zahangu, ngamina ze darasa msomeswe dini, ne ze ibada, ngamina famiyi hangu, nitowe ze darasa, c'est tout. Yo nde mbapvi hangu. Ngamtowo ze darasa, nileze wandru wa dini, basi, mndru atsintiye ndrongo za wandru. Mndru atsintiye ndrongo za wandru, uka hari mafundi walo Komori wadeziwao, hari mafundi walo Komori wapvulwa sheo, hari watangaziwa harimwa ze internet, na mafundi walo Farantsa wadeziwao, waredadjo uka hari nifanye ma video nidaile wandru. Non, non, non. Namziye mtsidonera ze video izo. Namziye mndru atsidonera ze message izo. Ba mi tsina ufanya video nidaile mndru. Tsina ufanya video nidaile mndru. Dalili ya mvua mayingu. Dalili ya mvua mayingu. Eza trende zirisomese rizidjao. Be shwa maudu tsihundrwa ni tabu, Mungu ngudjo nihifadhwi. Be shwa tsidja tsihundrwa ni problème ntsina waona. Iyo be shwa tsifanya video tsiwadailiya, tsiwadailiya. Badi wendji nawafanyiliya rawadailiya. E wakanda wakati rahundrwa ni mashaka. Badi wendji. Wendji mawaka wahundrwa ni tabu na mashaka nadjuha rafutangaza. Badi wendji mafundi wadjuwao. Nafanya ma video na mabundjiliyo natangaza raka wadailiya wakati haki. Yapvo rarengwa rwaono ndaho. Ye wafanya. Ye warongowa ndaho. Zi, zi, zi. Hayizo mndru nanihentsi tranquille. Mndru nanihentsi tranquille. Mndru nanihentsi tranquille. Mndru atsambe ka fundi fulani ngudeziwa, fundi fulani ngupvulwa sheo, bo fundi, ibidi uzambe, mi tsina hamba ndrongo, mndru atsintiye zo, mndru atsinambe ntsu yezo. Assalamu alaikum. Sa tsidjibu réponse, c'est fini clairement. Fundi kudja hausu, mi ndja hausu, jamais. Sha mtsodjibu clairement. Watsina wala tsidjindopvi, kapvatsi mabwandaliano. Mi ngam harumwa fikiri matso, yapvo lazima nambe, kapvatsi za tsidjindrini. Si karidja hausu, nde subira ngasubiriao, sha mndru atsinambe nifanyile wandru video. Non, non. Laisse-moi tranquille, nendeleze darasa zahangu. Basi. Bismillahir Rahmanir Rahim, narindjiyo harumwa ye fikihi kayiri matso. Nde fikihi kayiri matso. Bo watukufu. Ngamwandzo ndjiyo harimwa e point numéro 1. Point numéro 1, mwandzo nimuziseni bo watukufu suala. Harimwa e fikihi kayiri matso, sa rindji harimwa e thème. Mndru atsudjo nambiya ka bo fundi pvanu utawa, sa tsindji harimwa e thème. Sa tsindjiya oharimwa ye thème. Tsindjo harimwa ye thème. Mwandzo mndru aneleze. Namnadje bo watukufu, mlo na baraka. Namnadje Wanawashe, namnadje owandru waume wahanyu wakubaliyo mdrumshe hende hakantsi harimwa hiri ho salini, habuwe mabele, kapvatsi kashima, hayabuwe mabele, mwanamme harenge mapesa, hadja hatriya harimwa ye mabele yahe mwanamshe, namnadje? Mwandzo mdru anidjibu. Dayuth kana undjia mbepvoni. Numéro 1, sa tsi ndja iyo, nde numéro 1. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, yazamba tsi ndami, yamba Mtrume. Mi mdru na nerveux yo tsa mfera hangu, sa tsandisa nga mwendo. Numéro 1, Mtrume hamba ukana, الديوث لا يدخل الجنة. Dayuthu kana undjia mbepvoni. Dayuth kana undjia mbepvoni. Lazima rambe ze kweli. Mimi eka mdru wa muhadhara, mdru fani wahangu he mihadhara, hahundrwa ni tabu, tsizidjuwa. Wallahi al-azim. Beshwa nge mashiriki, amdjo henda beshwa he mindru hata niwaswili. Nimuhimiliye. Katsudjoka wala mdru wa muhadhara, mdru wa darasa, mdru fani. Iyo mdjo mwiniliya hata. Eka zahamba mdjo buwa ze télé nirongowe. Ze internet mdjo babu hata. Katsisha mdru wa dini, katsisha mdru wa muhadhara, basi. Sha wandru wa djindini. Na wake bavuni. Narituliye. Amwandzo nimuzise ne point numéro 1 bo watukufu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurambiyo ka الديوث لا يدخل الجنة. Mdru tsina wivu ne mdrumshe wahahe. Mdru tsina wivu ne mdrumshe wahahe. Katsina wivu. Pas de jalousie de sa femme. Katsina wivu. Mdrumshe wahahe hadjarengwa. E mwanamshe wahahe. Mdru katsina wivu ne mwanamshe wahahe. Mdru katsina wivu na mdzadze wahahe. Yaani, mdru mdzadze katsina wivu ne mwanamshe mwana wahahe. Kana undjia mbepvoni. Afa mwandzo nimuziseni, dayuth. Owandru wakubaliyo ndrwa shahao, mdru akantsi à la salle, wakantsi pvwadzima, wanaume wadungana mrondo, wawe mapesa eka ngwa mtrini yawo, wo ukusudi watre ho mabeleni, ili wakome mbapvi. Halafu pvale ze kamera ngazi filmeo. Merci. Bo dayuth. Dayuth. Ukantsi ne mdrumshe wahaho. Mwanamme ngurongo mhono. Engutronda hu, ngodjo malatiyawo. Yapvo ndo pvwalala le kondo hondo. Yapvo ndo pvwalala ye baruti. Yapvo ndo pvwalala ye baruti. Yapvo ndo pvwalala ye baruti. Yapvo ndo pvwalala ye raha no uzazo. Ikudja zidjuwa uka Mwenyezi Mungu hamba harimwa ye Kur'ani ukana, يخرج من بين الصلب والترائب. Kudja she aya, yamba tsi ndami, yazamba Mungu. Mungu nde hamba amba يخرج من بين الصلب والترائب. Ye madji ya mwanamme, yala mdru ako uzaya. Basi ye madji ya mwanamme yala, ya uroha ho dingoni, harimwa mzo wa dingo. E ya mwanamshe, Mwenyezi Mungu hamba ya uroha ndahu, nda pvanu, ndo pvo harimwa ye mabele pvandjao. Ndo pvahala Mwenyezi Mungu hafumbua harimwa ye Kur'ani. يخرج من بين الصلب والترائب. Atarele pvandjao, pvo hari pvandjao. Pvanu ndo pvwalala uzazo. Pvanu ndo pvwaroha we madji ya mwanamshe, ka ngondo yatimizi ze raha zahahe. Pvanu ndo pvwalala ye le kondo hondo lahe ladha. Ye raha piya, yo handisa pvanu hosi. Ha, kudja zidjuwa ke raha iyo le, ye baruti, iha pvandjao. Pvanu ndo pvwalo ye baruti yahe ze ndrongo. Pvanu ndo pvwaroha we baruti swafi ya mwanamshe uroha pvanu, ndo pvo harimwa ye bale babele, ye ndo sila mdru hamba nde Kur'ani, kapvatsi ndo mwandazi. Halafu ngo bulo mwanamme yadja zingaro pvwalo ye baruti, yapvo ndo pvwalo ye baruti, bo mze, yapvo ndo pvwalo ye amferi, yapvo ndo pvwalo ye masse, yapvo ndo pvwalo ye courant, yapvo ndo pvwako handisa ye courant, yapvo ndo pvwako handisa ye masse. Kapvatsi zo kashe. Awe. Kapvatsi za ukashi. Sa ngaroha harimwa ye nukta mwando rindjia harimwa ye za sa tsena. Sa ngamroho yiho nindjia harimwa ye ya pvili. Sa ngamroho yiho nindjio harimwa ye nukta ya pvili. Shile ntsidjo latsa, ba ngami na 13 choses, ndrongo 13, sa tsivumbo ya mwando, ngamwendo. Haizo ndrongo za kishamfu hama ndizo nazihise. Ushamfu hama nduwo na ulawe. Dayuthu kana undja mbepvoni. Ye mdru tsina wivu ne shahe kana undja mbepvoni. Kana undja mbepvoni. Kana undjia mbepvoni. Wallahi l'azim. Mtrume nde yazamba. Haizo mdru naribadili mentalité yaho. Hoka mdru abule mwanamme. Yadje kweli yadje yarenge mhono. Hari ila vero. Wetsi hindru. No. Vero, hasibabu ya vero. Ye mdru mshe waho ngutrilwa wo mhono ho harimwa ye baruti. Owalo ye baruti. Ngutrilwa harimwa ye baruti. Non. C'est la honte, ça. Apvo ndizo mdru akantsi ngwangalio ngudjiviwa. Ya, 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 kudotse. Ya, ya, ya. Yapvo ngodjo kenda kome hindri tsena. E ngodjo ka ukoma hindri. Nambelishiye. Ngodjo kenda kome hindri. Kwapvo sa ukomele, e baruti sa ukomelwa. Apvo ngodjo kenda kome hindri. Yapvo basi. Ngodjo ka ngonda kome hindri tsena ko. Epvo ngodjo kenda kome ndapvi. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Astaghfirullah al-azim. Badi urisa. Non, yo urisa. Numéro 2 narindjie. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Ngarundjwa harimwa numéro 2. Kapvatsi udo kashe. Haina uro, mdru atsina beka fundi ili ika limite, kapvatsi limite. Kashma, mdru natsolala siwe, ngasi harimwa fiki keri matso, ini ketsutsaha kashma, kapvatsi kashma, ngasi harimwa fiki keri matso. Numéro 2. Eka tsamba ndrongo tso harimwa dini we. Sha eka ngizo harimwa dini we. Lazima zambwa. Eka zidja harimwa Qur'an we. Zidja hadithi, lazima zambwa. Kapvatsi udo kashe. Eka kazitsi harimwa dini apvo ngawe na haki wambe. Sha eka ngizo harimwa dini. Eka Mungu azamba, mtrume azamba, lazima. Numéro 2. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambio. Mtrume sallam ngurambio kana. من رزق له ثلاث بنات. Haina mdru yanikiwa bahati ya zaa wanashe wararu, trois filles. Haina zaa wanashe wararu. Yawalela, ha mastehi na dini, hata yawaloza. Basi ye mdzadze uwo ne mbaba uwo ngwadjo undjia mbepvoni. Ngapvo swahaba, hadjuha, hauzisa mtrume uka eka tsizaa waili, tsiwalela hata tsiwaloza. E yapvo dje, mtrume hamba, apvo ngodjo undjia mbepvoni. Ye namnadje bo fundi article iyo ngorambio dja harimwa fiki keri matso numéro 2. Ishiya ndo ndjo kwambia. Mana de mana pvoko si wasasi utamani, mimi, mamtamani ntrende nze wanashe wararu, au waili rangu, eka mdjo kauza mwanamme nizaye. Mimi, mamtamani, amombo Mungu, yede dua hangu ntrende nze wanashe wararu, au waili omwe, mana mtrume hamba edjo lela wanashe wararu, au halele wanashe waili, hata hawaloza ngudjo undjia mbepvoni. Mtrume nde yazamba. Haizo mimi, ngamombo Mungu ntrende nze wanashe randzi. Niwalele hedi na tande, ngenize mwana. Wa mwandzo wa mwando watrenda kanashi, izo ndizo nomba Mungu. Halafu mwandzo nihweleze. Ye question ngiyo pvanu. Mtrume hamba ukana, nde yazaya wanawashe wararu, au wanawashe waili, deux filles. Kadjamba wanaume, hamba wanawashe, nde yazaa wanawashe, yawalela, yawadundze dini, watsurubuwa hata, watsuparo rubuwa mna hindru. Mdru yalele wanashe wawo, wadundze dini, ye condition, wadunge dini, deux, watsirubuwe mna hindru. Hata waloze, waundre hene le djwai lahawo, e mdrumme ya parise, mdrumshe hange na le djwai, harimwa e haki Usilamu ngwawarelezao. Ulele motro uho dini ya Usilamu, yatsiparo lala na mwanamme, sha ushinde uhifadhwi mwana uwo, yahifadhwi mna djwai, hata mdrumme hahe wa halali ni Usilamu, yaparise mna djwai uwo nge yapvo, kadja nambulwa, kadja pasulwe mna djwai, hatsoka hantsi namna Mungu yamuumba. Iyo nde condition. Iyo tsi nyangu. Bofu. Iyo tsi nyangu. Iyo tsi nyangu eza marloni izo zinu. Iyo bese ngandzao, waungwao sha washashi. Wadjoka ushinda wahifadhwi wana. Watsirubuwe mna hindru. Watsozingara dini hata mwalolwa. Iyo tsi nyangu eza marloni izo. Iyo, eka mndru nge bese ngatsuka dza mrendo lapitali, ngwawo, il y a, mais c'est pas beaucoup, hein. C'est pas beaucoup, wao ngwawo 2%, wao ngwawo 3%. Sho wendji wao hata wadjo roha ho maternité, wao hata mndru adjo roha ho lapitali, hata adjo redjeyo dahoni, kawatsupvira muda. Eka kalidja rengwa le djwayi ngutso lipasua waye. Ye, ngapvo kwata ukwatsulinda le djwayi lipasulwa ni mndru, ngwatsongo lipasua wawo, ukwatsulinda. Ngasi harimwa ila fin du monde. Inde dunia ya mwiso. Inde dunia ya mwiso. Ipvanu ngodjo ka ngapvo mndru ya parisa, mndru mshe wa halali. Ye hadisi iyo ini heza usiu. Mndru yalozwa mwanamshe wa dini mkomori. Basi wenda aparisa uke mwanamshe kadja paro lala na mndru. Aparise mwanamshe ngena ze habari zahe kadja paro lala na mndru, kadjafanya uharamu, kadjafanya zina. Mdzadze hashinda mprotéger mwana ula hata muhifadhwi ne mna djwayi, mna djwayi hahundri hapvala. Basi apvo ndizo mdrume haka udeye mwanamshe. Ngumdeye ngumwambiyo ka pvanu hurura. Ipvanu kudjakana hata mna mndru. Pvanu hurura, ikudjakana hata mna mndru. Pvanu kudjatsonda tamba mndru ya uhangalia. Aha. Inu nuhusi. Shinu shetwani. Kutsu shukuriya wadjuse mihono wahimidiya Mungu. Pvo waeshewa ye bahati iyo. Hata wadja wayihundra. Sha ngordo décourager mwanamshe wambiwa ka woyarura. Woyarura. Ikadjakana hata mna mndru. Izo zo hambwa. Undawe. Ça fait de la honte. Ça fait de la honte. Ça fait de cardiaque. Ça fait de la cardiaque. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi. Ya Mungu tseshelwa. Ya halala, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Badi shetwani ngufanyo hazi, pvo yakapvo katsushukura Mungu, pvo yakapvo katsushukuriya sha ngu, la hawla wala quwwata illa billah. Aya, bismillah, narendelee harimwa numéro 3, ba ngasina ndrongo 13. Mwenyezi Mungu nadjaliye wadzadze washinde wahifadhwi wana hawo, no wababa wahifadhwi wana hawo, wawadundze dini, watsikomelwa ni mndru, watsirubuwe mna hindru hata mbapvi hanu. Mwanamme udjoka watsambe nono, intsi hifadhwi ngamlindwe mdrume wa halali. Waili hifadhwi wadjanike mdrume wa halali. Watsi